Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Pertama-tama yang perlu kita ketahui sebelum kita membahas Allah dan Rasulullah, bahwa dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah dan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itulah dasar daripada pelajaran kita setiap malam bulan Ramadan ini. Maka kalimat yang pertama di dalamnya mengandung beberapa pembahasan. Maka wajib kita laki-laki dan perempuan tahu, yakin dan mengamalkan akan isi dan kandungannya. Di dalam kalimat yang pertama, la ilaha illallah, itu ada beberapa pembahasan. Disimpulkan supaya mudah menghafal, nyaman dibawa bulik, nyaman diingat-ingat, bahwa di dalam la ilaha illallah itu isi kandungannya yang dibahas, maksudnya pertama sifat Allah Ta'ala 20 biji di dalam situ. Kemudian gawian Allah Ta'ala 2 pembahasan. Kemudian mengenal dan mengetahui diri kita sebagai makhluk 3. Maka 20 tambah 2 tambah 3 jumlahnya 25. Nah, sederhananya jadi nyaman bawa bulik 20 sifat Allah mangkena kita kaji. Kemudian gawian sidin itu dibahas 2 buting, perlu tahu, perlu paham. Hanyar kisah diri kita 3 buting. Jadi di awak kita, di awak alam semesta ini 3 pembahasannya. Gawian Tuhan tuh kayak pegerang, 2 macam pembahasannya. Sifat Allah yang kita wajib tahu tuh berapa gerang? 20 biji. Jadi mun selawe kali 2 berapa jadinya? Nah, 50. Jadi di dalam la ilaha illallah itu ada 50 biji pembahasan. 20 sifatnya belawan jadi 40. 2 buting gawiannya ada lelawanannya jadi 4. Ya kan? 3 kisah diri dan makhluk lalawanannya 3 jadi 6. Ya lah. Jadi 40 tambah 4 tambah 6 berapa? 51 lawan menghitung. Ya kan? Nah, jadi 50 biji. Itu yang kita harus paham. Barang siapa pahabisan pender batu mati biar nang sebulan 2 bulan, tapi pahabisan pendernya la ilaha illallah, betul ada pender lagi sampai mati itu masuk surga bedahulu pada bidadari. Atau orang yang meninggal mengetahui isi kandungan la ilaha illallah biar ada sawat membaca. Ini kita serang kedua-duanya. Jadi la ilaha illallah rancaki membaca, mengetahui dan memahami isi kandungannya pulang. Jadi bila sudah kena ada ciri-ciri para mati itu jangan bore lagi sudah. Zikir itu jangan tapi dilapas lagi. La ilaha illallah kena la ilaha illallah kena la ilaha. Mati surga. Kayak apakah kelakuan orang tua ke surga? Maka orangnya guru tiap malam anu melawan. Pokoknya siapa kawa membaca berarti kunci terbuka.
karena dosa dan maksiat itu nang mahalana. Kayak apa aja mun hendak telah membaca karena mau terbaca ingat dosa mengunci, berarti bilanya sudah terbuka kawa membaca berarti alamat dosanya kada mengunci lagi. Nah itu aja pokoknya satu jalan membaca la ilaha illallah. Jadi nang mana patuh kehidupan dibiasakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagus jua pang macak bila gugur cangkir Israfil Israel muka bagus jua ini nang terkena gugur cangkir ibu mau ditambah kurang ajar masih untung jua ini menyambut ampun laki gimana gugur cangkir nah jadi berapa tadi dibukakan sedikit dulu bebulik pulang apa wajar berapa puting sifatnya. Ini belajaran lah, belajaran. Ini kada berceramah ada belajaran. Belum jam 9. Belum. Tenang aja kan. Aku pun tarawih laju kada gamat kada. Pokoknya pasti jam 9 belum jam 9 tuntung. Kayak apa caranya? Jamnya aku mati. Kita harus sembah ibadah itu lawan ampunnya jam, lawan jangan lawan jamnya nang dimati 20 lo sifatnya batu bang gawian sidin itu kayak pegerang yang harus kita tahu 2 kita ini pang kayak apa harus kita tahu 3 nah oleh karena itu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu barang siapa mengenal dirinya dengan 3 macam insyaallah dia akan kenal Tuhannya dengan 22 pembahasan yang wajib kita ketahui yang penting belajar paham kada paham nomor 10 mati dalam menuntut syahid siapa aja mati dalam belajar syahid mati kada menuntut syahid nah sama jawabannya orang mati menuntut syahid arti syahid itu malaikat bersaksi orang tuh ahli surga orang tuh menuntut mati misalnya diranjah itik mbah itik terabang kena muhanya kenapa lagi menyetang pas setum di hadapan kan gara-gara itik ngarannya matinya surga biar aja muhanya rakai batisnya patah-patah tapi surga nah, daripada mati maafnya bagus muha kada ada luka tapi api neraka mahadangi mana hakon nikam mati hancur surga mati kada hancur neraka mana hakon ada yang jawab nah jadi mulai bawah kita mengaji masalah mengenal akan diri dan memahami kitab tauhid berbicara diri kita ini satu la ta'thira li syai'in minal kainat bi tabbihi 2 la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi 1 diri kita ini awak kita ini kada kawa menjadiakan bahasa kitab kada kawa memberi bakas kekuatan di awak kita pun kada kawa jua mengolah dan menjadikan memberi bakas jadi tangan ulun menempeleng muhabian pincul nang mengolah pincul tu lain tangan ulun paham gak? Pian diisi tenaga dalam selawar misalnya bila pian kayak tujuh melacung orang pian tiup itu aja melacung orang kada kuat dan tenaga nang melacung akan minto dulu kita harus pinandu kita harus tahu lalu ujar guru bahari apa aja lain gawian makhluk itu aja dulu ini pemulaan lah di dasar harus dipandai-pandai dulu jangan sampai ini diambil manfaat mereka mengibit orang menyangit lain gawian makhluk ini lain babnya ini orang ke kita jadi bila orang tuh ke kita mengatakan lain gawian makhluk minta dulu ini dasar 420 kita belajaran paham kah? Ada orang menggulungi wadai ini lain gawian makhluk itu aja dulu di dalam hati aja
Mintu aja dulu. Dia mah jadi sadar barang ini gawian siapa. Kadang dulu pokoknya lain gawian makhluk. Lain boleh kena daripada anu neh taraweh sandal hilang sabalah. Lain gawian makhluk. Tentu aja latihannya dulu mendinginkan hati, malapai hati. Jadi kada tapi hamuk. Kada tapi hamuk dulu. Mbah Tupang mun sudah hilang sandal ini lain gawian makhluk, mbah diapa? Dicari ya. Begamat mencari. Kalau pina ada itu putar keliling masjid. Sekalinya 3 kali putar astagfirullah. Ya. Karena punya kawan mulai dari rumah ke sini dasar kada bersandal. Madah hilang. Iya kan? Nah, ini lain gawian makhluk. Nah, turang bahari itu melatih mendinginkan hati. Awal-awal ayat turun Iqra, jawaban Nabi ma'ana biqari. Baca hai kekasihku Muhammad, apa jawaban Nabi? Aku kada kawa membaca. Itu latihan. Jadi karena nang lalakian menyapui rumah tuntung bersih, lain gawian kok. Itu aja dulu. Apa aja lain gawian kok. Itu aja dulu lain gawian kok. Nang nyata mau lain gawian seorang kada pakai kesah dulu. Ini kada duduk di warungnya tahulah malam tadi sambil jaga malam tahulah nyawa bertahajud. Quran aja 3 juz. Jadi jangan kawan kada betakon mulai. Jadi kada tapi bekesah kenapa memang kada bisi gawian. Kada bisi gawian di santai aja. Nah jadi si kita kada beisi gawian. Mali hasanatun wahidatun, hingga orang-orang yang belajar membersihi hati mereka berpendapat diriku tak punya kebaikan satu jua pun. Nah itu jadi amalakan. Jadi ulik dari majelis ini sederhana dulu. Pertama diri kita kada kawa memberi bakas, kada komolah. 2 tenaga kita pun kada kawa jua. Kadang dulu siapa kena nang anunya nang maulahakannya ini nang nyata dulu pinandu diri lain gawian seorang, lain kebaikan seorang, lain nang malam bertahajud sembahyang tasbih itu lain gawian indah kita. Jadi kada kepikir napa-napa lain dari pokok lain. Jadi jeneng kawan sinyataan nyawa nang sembahyang senyum jangan usah dilawani. Orang kada paham jen dilawani bungol nyotolah nilai gawian maka nyawa nang bertahajud lain bungol lain maka nyawa lalu bakal lahian bungol baik berokokan. Ini urusan hati, jangan dibuka-buka. Baju gamis tetap di luar, baju kaos tetap di dalam. Nah, jangan terpaling. Bilanya memakai gamis tak ke dalam, kaos tak keluar, kurang gila hanyar. Santai aja kayak terawih. Nah oleh karena itu malam semalam kesah bersalawat sudah. Jadi kenapa kita berterawih diselangi selawat? Ya wajar minta lawan Allah, teruskan ya Allah tambahi rahmat. Jadi asal 2 rakaat nyambung 4 rakaat minta tambahi lawan Tuhan lagi rahmat. Kita beruntung 4 rakaat 6 rakaat, untung 6 rakaat 8 rakaat. Minta terus tambahi lagi ya Allah, tambahi lagi ya Allah. Jangan Allahumma shalli ala Muhammad, shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Jadi jemaah salim. Jadi jeneng salim pun orangnya alhamdulillah. Bahkan di awal bulan Ramadan malam pertama kita disunatkan membaca surah Al-Fatah yang isi terakhirnya Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Setengah ahli tafsir bilang Muhammadur Rasulullah kisah Rasulullah, walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar Sayyidina Umar itu orangnya tegas terhadap orang kafir. Ruhama'u bainahum Sayyidina Abu Bakar itu orangnya pengasih dan penyayang.
رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Sayyidina Utsman itu orangnya ahli ibadah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sayyidina Ali itu orang ngerancang sujud, nah beribadat juga setengah nafas itu nang lalu ulama bilanya bertaraweh pamulaan lo al-badru sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi Allahumma salli wa sallim alaihi hawajubihi hinak sedikit menikam jadi makmumnya man aku nang jadi imam nang mangga agak gampangan ikam nang bisa sudah nah walau bolin hanya baca Fatihah amunnya merasa kelajuan aku ikam aku baca Fatihah kamu baca Fatihah juga nah boleh aja aku nih baca Fatihah kamu baca Fatihah apabila nya aku tuntung walau bolin qul huwallahu ahad aku ikam makam tebulilit membaca walau bolin ikam harus awat lagi baca Fatihah nih sudah baca aja Fatihah mulai permulaan aku baca Fatihah iringin juga ada apa boleh aja sama orang baca tahiyat akhir boleh aja bimbay nyemot Mbak assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah nyerikat at-tahiyyat ada boleh jadi bimbay boleh jadi bimbay boleh jadi bimbay nah aku membaca Fatihah kamu baca Fatihah lagi bebinian dah kan bebinian ini bilanya bepender anu lancar tapi bilanya membaca Fatihah pina tepulal-pulalil gitu nah ini kan kegampangan ini mbah salam aja sawat aja bepender bebiniannya asal ada kerasaannya tarawih aja mun kada tarawih gua duduk aja di ada kerasaan nah jadi intinya kita harus berkeyakinan dua dulu yang dibawa boleh awakku kada kawa molah tenagaku kada kawa molah mbah nang ada nih apa lain gawian pokok saja supaya kita jangan bakoyo supaya kita jangan sombong supaya jangan kita baaga mbah bang nih apa nah ini apa nah kena dulu kalau misok sombongannya ya Allah sinetron juga bersambung. Nah, cuma yakin dulu nang patuh rajin kuciak-kuciak aku alim, aku sugi, aku harat. Nah, berpikir sudah, oh kada patut aku bokoyo, kada patut aku baharat-harat. Karena orang bokoyo tuh anu berpenyakit. Apalagi koyonya tuh banyak, tuh berarti penyakitnya banyak juga. Alhamdulillah. Nah jadi kasih itu aja dulu kita seadanya sederhana mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi pertama 20 sifat 2 gawian 3 mengenal kita. Nah 3 di awak kita tuh 2 sudah kedamatan. Mudahan paham berataan karena sampai terakhir malam Ramadan doakan mudahan ada rezekinya ada anugerahnya malam terakhir kita berbukaan bersama-sama. Berbukaan kampih itu nah bersama-sama artinya kita buka bersama makanannya apa guranya berbuka tuh ada perlu gancang kurma sabi gigin berbuka juga ya Allah mudahan ya doakan nasi semen ya Allah kita ini kan 29 hari lagi hari raya ya Allah nah kita ini orang awam nih yaitu kan pokok hanyar mau mulai puasa bila hari raya aja itu kan tapi alhamdulillah nah jadi tarawih kita baca Quran kita berwirid kita di bulan Ramadan sadar ini lain gawian ini lain kebaikanku ini lain kehebatanku minta ampun minta ridha wallahu a'lam bissawab alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam semalam kita wajib memahami, meyakini dan mengetahui satu bahwa diri alam semesta kada bisa menjadikan. 2 kekuatan yang ada di alam semesta kada kawa dua menjadikan. 3 alam semesta ini hudusul alam bi asrih. Alam ini berubah-ubah. Ada
tiada, tiada ada. Dari ada kepada tiada, daripada tiada kepada ada. Dari hirang menjadi putih, dari putih menjadi hirang. Daripada panas menjadi dingin, daripada dingin menjadi panas. Itulah alam semesta, hudusul alam, alam berubah-ubah. Kita wajib meyakini seyakin-yakinnya bahwa kada mungkin alam itu berubah serongan, kada mungkin. Sebagaimana lampu pajah benyala, kada mungkin pajah benyala serongan. Pasti ada nang mengetek dan memainkannya. Bila lampu itu kena pajah, kena benyala, kena pajah, kena benyala, itu ada nang mengetek. Pasti kada mungkin benyala pajahnya itu serongan. Kayak itu juga kita ini kadang-kadang bergerak, kadang-kadang berdiam, kadang-kadang berdiri, kadang-kadang berduduk, kadang-kadang berpender, kadang-kadang beranai, kadang-kadang panas, kadang-kadang hujan, itu kada mungkin ada serongan. Pasti ada nama olah. Namun yang jelas kita diri kita kada maolah itu. Kekuatan kita kada maolah itu. Kita harus kenal banget lawan diri kita, sekenal-kenalnya, seyakin-yakinnya. Jadi sebelum takbir ada Allahu Akbar, asalnya kada ada takbir. Kalau ada takbir yang jelas ini baru, artinya asalnya kada ada lalu ada takbir, berarti lain ulahan kita itu dulu. Baca ulangan Bismillahirrahmanirrahim sampai habis, itu asal kada ada lalu ada. Kada mungkin ada seronganan dan lain ulahan kita. Kada mungkin ada seronganan, kada mungkin benyala seronganan. Asal muntung ini pajah, kada bepender apa-apa timbul Bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya, maka benyala ngarannya tuh muntung benyala tuh kada mungkin seronganan. Pasti ada nang menyalai. Namun yang jelas lain kita nang menyalainya. Maka dari segala perubahan yang ada ini, maka inilah yang kita selami, yang kita nyalami, yang kita nikmati. Hidup kita di alam baharu ini, maka di alam baharu inilah kita menikmati segala-galanya. Di antara yang kita nikmati adalah satu, kita telah meyakini ini lain ulahan kita, ini lain gawian kita. Pasti kita berpikir, berarti ini ulahan siapa? Berarti ini gawian siapa? Nah, maka dari karena itu mari kita sama-sama menjaga mulut kita, menjaga muntung kita dari berkesah-kesah kelebihan-kelebihan yang ada. Apapun bentuk kelebihan, baik beranai, jangan tapi dikesah-kesahkan. Misalnya yang hadir malam ini ada nang tahan tungkih, wah pokoknya ditimpas tu mentol, parangnya nang melacung, kedusah berkesah-kesah. Kenapa jadi kawak ada usah berkesah-kesah? Karena sudah belajar tauhid bahwa itu lain kelebihan seorang, karena itu lain nang maolahnya seorang, lain nang tahan tungkih itu lain seorang nang maolahnya. Wah pokoknya lawan parang tahan, lawan aret tahan, lawan peluru tahan, cuma puasa kada tahan. Bingung juga, muntahan tungkih tahannya, tahan timpas tahannya, tapi imbah puasa kada sanggup. Aneh juga. Muuntal hintalu, muuntal ini, muuntal itu, pokoknya anu angkat besi itu jangan angkat besi mesigit aja diangkatnya. Tapi mbak sudah puasa, hara juhur pecah. Aneh juga. Nah, asalnya haus, berbuka puasa, minum, hilang haus.
baharu ngarannya, bau-bau ngarannya. Nah, nang maolahnya tuh lain banyu, itu aja dulu, lain banyu lain. Nang maolah hilang haus, datang kena azan berbunyi, ya Allah maghrib, nah minum atau makan kanyang parut, asalnya kada kanyang lapar, datang kanyang baharu ngarannya. Nah baharu itu lain ulahan nasi, nah itu tenang diyakini dulu. Jadi kita wajib kenal dan yakin seyakin-yakinnya, satu, diri kita kada maolah, kekuatan kita kada maolah, baharu alam semesta ini berubah-ubah dari tiada dan ada, dari ada kepada tiada, itu lain ulahan kita. Paham nggak dulu tak? Paham nggak dulu tak? Jelaskah? Nah, kemudian daripada itu kita bergamatan sedikit demi sedikit walau beberapa malam daripada mulai malam ini supaya jelas dan paham. Lalu kita melangkah, Mbah Bang gawian siapa nih? Ini gawian siapa? Ulahan siapa? Lalu dijawab, ini adalah ulahan Allah Ta'ala. Ini adalah gawian Allah Ta'ala. Nah, jadi Mbah melihat masjid ulahan Allah. Di hati aja dulu nih kita orang hanya belajar tauhid lah, begamatan aja, jangan disuarakan. Ini ulahan Tuhan, ini ulahan Tuhan. Kenapa dah orang gila hanyar kena? Santai aja. Apa aja dari daun beranai menjadi begarak, dari begarak menjadi beranai, daripada banyu bergelombang menjadi tenang, dari tenang menjadi bergelombang. Lihat, oh ini gawian Allah Ta'ala. Kenapa jadi gawian Allah Ta'ala ini? Nang nyata ini kada mungkin mencungol sorangan. Nang kedua unda kada kawa menggelombangkan. Kapal ada kawa menggelombangkan, nang maulah gelombang itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Allah Ta'ala tadi orangnya kayak pegerang. Satu, gawian sidin itu orangnya nih, bila begawi boleh begawi, boleh kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Itu sidin. Sidin itu bilanya hendak begawi, bila hendak ada begawi kada, melihat kehendak. Oleh karena itu wirid masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun wa ma tasyauna illa an yasha Allah. Apapun nang dikehendaki Allah itu nang digawi sidin. Apa nang dikehendaki nang kada dikehendaki sidin itu kada digawi sidin. Nah jadi kayak dudukan malam ini, nah ini kehendak sidin nih, gawian sidin nih, enggak kayak ini nih. Duduknya ada kok diubah, banyunya anaknya di sini, tutup botolnya di sini, limbahnya tuntungnya terbalik, kada tahu lagi. Pokoknya ini dulu nang ada. Artinya apa nang sekarang terjadi itu adalah ulahan dan gawian Allah. Paham nggak dulu tak? Jadi bilanya kita yakin bahwasanya lain banyu nama hilangakan haus, lain nasi nang menganyangakan parut. Nah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Ya Allah, kada karena siapa-siapa ulun puasa dan ulun percaya manuhanakan lawan pian aja. Justru itu kanyang parut ulun ini pian nanganyangi, pian dari rezeki lawan ulun, biar kurma sedikit, biar nang wadaisa tagok wa ada rizqika aftartu. Makan dulu, hanyar berdoa. Atau jar ulama Allahumma laka sumtu itu dibaca sebelum makan, artinya ya Allah ulun nina akan menuntungakan puasa karenamu, akan menuntungakan puasa. Tapi dari lafaz madhi PL Allahumma laka sumtu, ya Allah telah puasa ulun karenamu, makan dulu. Nah, untuk wa'ada rizkika aftartu, dan ulun berbuka sudah lawan rezeki kan berarti sudah kelak, berarti sedikit dah kurma masuk kamu nutong min itu. Nah,
Yang penting berdoa kakak serina aja dijangarakan. Ya Allah, hati-hati kalau kena serena pemadam dan itu aja. Bila nyeng, hari dulu jam dilihatnya juga dulu, iya sudah tutup aja lagi. Nah, disunatkan berbuka itu bersegera dan yang dimakan itu dan kada kena api. Ya kurma, ya buah-buahan, ya kan sunat nang kada kena api nang berdahulu masuk ke dalam muntung nang berbuka tuh. Nah lalu kurma kada diisi, rambutan kada diisi, nang ada iwak bepanggang aja paksa bini ditutuinya dulu. Kenapa? Karena ujarnya ampun bini itu kada suka kena api. Itu kepintaran memaham. Nah, jadi artinya itu tah. Berarti kita mau kada mau pasti dihirit otak kita ini menonton gawian dan kehebatan Allah Ta'ala. Sidin itu orangnya kada kawa dipaksa-paksa. Bagawi kada boleh bagawi, boleh kada tergantung apa-apa. Kalau pengmahadang awan hanya kawa menghujanakan biar kada awanan kawa sidin menghujanakan itu sidin harapnya. Kalau pengmahadang manusia dulu hanya mengolah bayi, ada laki ada bini hanya kau bola bayi kada juga biar kada ada manusia. Buktinya Nabi Adam jadi seekong manusia. Sidin harapnya pokoknya bila sidin hendak jadi, bila sidin kada hendak kada jadi. Pokoknya biar sudah tukang urutnya spesialis ahli becengangan mintunya apa penyakit kasih lahu itu hilang, ahlinya tukang urut sidin indah menyembuhkan kada harapan juga. Artinya itu hebatnya sidin itu hebat. Nah kehebatan sidin begawi itu ya nampak di alam semesta ini. Sidin hendak bola langit kada betihang jadi kada betihangan. Wah ini nah kelihatan benar langitnya itu ada suah kusam buruk berapa abad sudah warnanya tetap kayak itu aja padahal parakwan matahari. Kalau pang luluh ketika ngeceknya benar kada juga nih tuh pang selain dari sidin bila bakal hendak jadi sidin itu harap kurangnya hebat. Kagum kita luar biasa manusia nyanyi coba lihat ya ada hidung ada mata harap mana sidin bila menggawi itu pokoknya manusia kuling kepala berataan mata 2 biji coba jaga 4 ke bungas hidung turun ke bawah coba jaga ke atas hari hujan busak-busak sebang ikan gak ada usah ngalih muntungnya andak di sini nah cakap diburit andaknya kayak pemakan kan ngalih loh. Sidin bila begawi itu sudah pokoknya nalikahan lagi sidin itu harap sudah hebat sudah. Masya Allah awak gua panjang rambut gua panjang gigi kada tahu Tuhan coba jaga gigi berpanjang nih kamu kayak apa ada kau berpanggil lagi malam nih sangkut atau nang di dalam senawar itu panjang terus kayak apa sampai umur 60 orbo pairan aja melipat menggulung itu aja kayak nang selang pemadam ya lagi. Tuhan maha bijak kan rambut bujur berpanjang tapi gigi kada awak bertinggi tapi gigi kada Allah koko berpanjang ya Allah Allah Tuhan mengaturakan. Jadi nilainya sudah rambut berpanjang kata supaya nah hanyarnya ini pulang jadi saksi atas kita beribadat. Nah jadi berpanjang pulang tatak pulang. Pokoknya kita kenal ini gawian siapa? Gawian Allah. Allah tuh kayak kurang begawi. Sidin itu terserah bisa kurangnya harap benar terserah sidin kada bergantung apa-apa kada bergantung siapa-siapa apa-apa tuh nah kada tergantung apa-apa kada tergantung siapa-siapa. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nah berdapat sudah sekilas oh jadi bergerak nih gawian orang badiam nih gawian orang beduduk nih gawian orang artinya orang nang maulahakan berarti mun orang nang menggawiakan berarti orang nang harap bila orang tu nang harap berarti lain seorang nang harap bila lain seorang nang harap seorang kadada keharatan bila kadada keharatan kadada kesah bila kadada kesah jangan berkesah-kesah berananja
Alhamdulillah tiap malam 4 tarawih misalnya. Terus itu kisah-kisah alhamdulillah seorang yang kada suatu tinggal tarawih. Oh, alhamdulillah itu apa dulu? Cuma ria menampaikan orang. Santai aja. Yang penting tuh gawi tarawihnya nyamannya sudah, jauhnya nyaman makmum lon imam jauh nyaman makmum. Peparak walau dolin hanya berdiri untung menolak santai mana tuh di belakang sana tuh, apalagi muqaddimah witir itu mangsabihis dah parak suhufi Ibrahim wa Musa hanyarnya takdirna kan alim bang masbok pada membaca Fatihah lagi bahu kunjur lo ada nambah ganti urut dulu urutan sakit batis ya padangannya sabihis juga jangan karena ada sekali-kali kul huwallahu baca tahu rasa iya artinya kayak kita kada apa-apa sudah nyaman benar jadi makmum kada ada ruginya kada ada anunya buat warah aja. Oke jam 8:30 lewat seperempat ampihan bulikan kita ada nang singgah ke bakso, ada nang singgah ke pentol, ada nang singgah ke nasi goreng, ada nang berniat ke sahur bedahulu isuk berbuka kan apa jam alhamdulillah pokoknya bulan puasa ini rezeki bertambah. Ayo padahal makan 2 kali sehari ya tapi pengeluaran banyak. Pada bulan lain aneh juga kalau bulan lain 3 kali sehari makan, ada bulan Ramadan itu 2 kali ya makan besahur lawan berbuka tapi pengeluaran lebih kencang daripada itu. Bukti bahwa rezeki bertambah itu aja, rezeki itu bertambah habis nang berbuka di masjid Jamin aja banyak habis ada nang kada sawat kesianan obat batarawih bukanya di sini pokoknya mau duduk makan tuk bubur makan kurma berokok kesian santai dulu anak hadang tarawih. Jadi kepada nambah buka di sini tapi anak bertarawih di sini anu mungkin anu habis buka habis maghrib anu maaturakan parkirnya tuh supaya ke tempat parkir nang disiapakan mungkin telah yuja maghribnya di halaman masjid dulu kene mbah tentang maghrib tuh maatur lagi masing-masing karena supaya jangan mengganggu saf jamaah itu lawan pulang amun kada dialih parkirnya itu memalar tempat segan tarawih itu ada jawadah parkir dan ulun atas nama seberatan minta reda minta maaf kalau kejauhan berjalan kada apa-apa minta reda minta maaf kami kayak ini bangsa adanya pauduan alhamdulillah ada pembukaan sudah ada bubur aja Pak bubur aja kami memberi bubur masjid Jamin ini maksudnya sesuap aja Bang cuma racak itu alhamdulillah dapat sudah kita jadi ini Allah ini galian Allah. Jadi mudah-mudahan kita melihat kebaikan Allah. Hadza min fadli Rabbi. Mudah-mudahan Allah bukakan berkat bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah bukakan hati kita melihat kebaikan Allah. Mudah-mudahan Allah bukakan hati kita melihat kebaikan Allah. Agar muntung ini suka memuji Allah, membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Agar mulut ini terkunci mengagungkan diri, membesarkan diri. Kenapa? Karena diri kada pantas lagi diagung-agungkan, dikesah-kesahkan, diagak-agakkan, dimulia-muliakan. Kenapa? Karena diri kita la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi, la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi. Zat awak kita kada bisa mengolah, kuat di awak kita kada bisa memberi bakas. Kita kada berisi apapun untuk dibangga-banggakan dan diagung-agungkan. Mudah-mudahan mulut ini jadi suka dan senang mengagung-agungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Berkat bulan Ramadan bersihkan hati kami ya Allah, sucikan hati kami ya Allah, agar selalu membesarkan-Mu, mengagungkan-Mu, agar tidak lagi membesarkan dan mengagungkan diri kami, tidak lagi memuliakan dan memberikan atau meminta kehormatan buat diri kami, karena diri kami kada berisi apa-apa sama sekali. Minta ampun, minta redha dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd.
perbuatan Allah atau gawian Allah satu. Al-jaizu bihaqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu ala wifqil iradah. Artinya Allah Ta'ala itu harus begawi, harus kada. Boleh begawi, boleh kada. Terserah sidin. Itulah sidin. Kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Nah itu kacak mati ikatkan yakin-yakin. Itu pang Tuhan nang kita kenal gawian sidin itu. Sidin terserah begawi lawan, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Pokoknya awan tuh ada kah kadada kamun sidin hendak menghujanakan jadi. Lading tuh ada kah kadada kamun sidin hendak memagak daging jadi. Itu pang sidin. Itu sidin. Nah, supaya lebih sempurna lalu kedua, gawian Tuhan, nang kita tadi acak bulat sudah. Sidin itu orangnya begawi, kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Nah, nang kedua, sidin itu gawian sidin mengandung hikmat. Nah ini pegamatan kita memaham, belajar sedikit demi sedikit agar paham dan mengerti. Artinya hikmat Allah Subhanahu wa ta'ala misalnya meolah lalakian kita. Nah Allah meolah lalakian hikmatnya ya kan? Hikmatnya Allah itu mahandaki beolah akan bayi sabab lalakian. Ingatkan kalimatnya lah, pahamannya, penjelasannya supaya jangan tersalah. Contohnya lalakian atau suami itu aja, atau hanya kawin gede. Contohnya, nah itu Allah mengolahkan suami. Hikmatnya Tuhan memang menghendaki beolah bayi dengan sebab adanya suami. Paham nggak dulu tak? Paham nggak? Sambungannya coba aku ulang lah. Allah beolah bayi, Allah menghendaki bahwasanya Allah meolah bayi itu dengan sebab adanya suami. Sambungannya, walaupun Allah kada bergantung lawan itu suami, biar kadada suami munsidin hendak beolah bayi jadi haja. Contohnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Sekali lagi ini supaya nyaman, jelas dan mengerti, nyaman dibawa bulik, kena kau guring. Artinya hikmat ialah sesuatu sebab Allah menghendaki dengan sebab itu seperti suami. Contohnya Allah menghendaki bayi itu lahir sebab suami, walaupun Allah tidak bergantung dengan itu suami. Artinya biar kededa suami, amun Allah hendak menjadikan bayi jadi haja. Tapi ini kehendak Allah, sunnatullah. Allah menghendaki proses kejadian alam, bayi itu lahir ada sebabnya, yaitu lalakian. Apakah Allah bergantung lawan lalakian? Kada. Biar kadada lalakian, mun Allah hendak beolah manusia jadi haja. Contohnya Nabi Isa.
bahkan biar kadada babinian mun Allah mahandaki manusia jadi aja. Contohnya Nabi Adam. Nah, jelas sejak dulu. Ini kita supaya pinandu benar lawan Tuhan. Jadi Tuhan nang kita sembah, nang kita Tuhanakan ini, Tuhan itu perbuatannya satu, kada begantung apa-apa, acak bulat. Kada begantung siapa-siapa habis adakah laki kededakah, adakah obat kededakah, kawak Tuhan menyembuhkan, adakah tukang urut kededakah, kawak Tuhan menyembuhkan kasilahu, adakah nasi kededakah, kawak Tuhan mengenyangkan. Satu, itu keyakinan kita. Tuhan kada bergantung apa-apa dan tidak bergantung siapa-siapa, tetapi Allah subhanahu wa ta'ala khalaqal khalqa lihikmah. Allah itu mengolah melewat jalan hikmat, ada sabab. Jadi kedada perbuatan Allah pun nang kaya Nabi Adam diulah Tuhan, jadi kadada abah kadada umat jadi Nabi Adam, terus nama manusia kedua kaitu pulang, manusia ketiga kaitu pulang. Ada Allah maolah alam ini melewat sabat. Imbah Nabi Adam lalu lagi lahir dari rahim Siti Hawa para manusia. Terus Tuhan menampaikan kekuasaannya satu di waktu Nabi Adam. Ndak tahu jika Tuhan maolah manusia ini biar kadada lelakian kadada bebinian. Imbah itu ditampaikan Tuhan pulang. Unda biar kadada lelakian kawan jua bolah manusia. Nabi Isa diulah Tuhan. Nah, cuma aja Tuhan sunnah unda, aturan unda, sistem unda, prosedur unda, bahwa unda begawi itu ada hikmah, ada sabab. Nah, paham nggak dulu tak? Jelas kah? Pasti ada sabab. Cuma kita tahu sudah Tuhan kada perlu lawan sabab. Cuma kenapa Tuhan maolah sabab? Karena itu kehendak Tuhan. Tetapi Tuhan tidak bergantung dengan itu sabab. Kada di hati kita memadahkan Allah menghujanakan, Allah nih menghujanakan harus bolah awan dan mendung dulu, hanya awam menghujanakan, ada kaitu kita meyakini Allah awabolah bagi harus mengolah dulu laki dan bini, ada kaitu etikat kita. Etikat kita Allah baolah manusia kada perlu laki kada perlu bini, cuma perjalanannya ada laki ada bini lahir bayi, ngarannya laki bini ini sahabat atau hikmat atau rahasia nang cagar dibuka. Jadi bila ada laki ada bini, model ketahuan Tuhan nak bolah bayi, nah, model ketahuan rahasia nang terbuka. Bila mandong model ketahuan Tuhan cagar menghujanakan. Paham nggak? Ya Allah, ikam kadosa ngalih anak tahu kawan tu mati lon hidup picik hidungnya. Nah, pikir hidungnya kawadah ke menangguh walaupun kada pasti, cuma itulah ngarannya sabab dan akibat. Allah baolah sabab dan memakai sabab, tapi kada bergantung lawan sabab. Arti kada bergantung, adakah sebab kadadakah Tuhan tetap kuasa bila inya menjadikan jadi. Cuma nang biasa digawi Tuhan basabab. Ikan kanyang makan dulu. Kalau ada nambah keyakinan seorang yakin Tuhan Maha Kuasa, gawian Tuhan harus boleh mengenyangkan boleh kada. Hari ini unda pada makan karena Tuhan kuasa aja mengenyangkan unda. Tunggu ya. Tunggu sehari, 2 hari, 3 hari, betajak bendera hijau.
Innalillahi. Iktikadnya kada salah. Orang itu tauhidnya bujur. Ujarnya Allah kuasa menganyangi biar kada benasi. Cumanya kada menghargai hikmat. Inya kada menghargai sabab. Jadi Tuhan bolah nasi kada diharagainya. Ujar Tuhan kulo makan. Haragai makanan. Minum ya Tuhan. Nah, ini pengantin tadi nah. Inya misalnya belajar sifat 20. Unda yakin Tuhan maulah bayi kuasa. Ditutui ataupun kada Allah kuasa mahamilakan min unda. Lalu kada ditutuinya. Katakanlah becengangan aja nih. Becengangan ya, becengangan itu. Kada mau hamil bini. Itu ngarannya kada maharagai lawan tumbak. Itu kada maharagai tumbak. Haragai khalaqal khalqa lihikmah. Haragai pakai aja Tuhan. Siap komandan. Tuhan menyuruh memakai, kita bukan menuhanakan. Tuhan menyuruh memakai, kita bukan menganggap ini benda memberi bekas. Kita udah belajar di pemulaan semalam nang mengenal makhluk toh. Zat si hamba kadang beri bakas, sifat si hamba kadang beri bakas. Tapi Tuhan menyuruh memakai, siap komandan. Pokoknya jer Tuhan pakai. Itu pengantin misalnya. Lalu menutui sebulan batiana. Nah, ini memang kayak itu. Tuhan mengolah bayi melewat komper pemadam. Itu tetapi kita kenal banget sama Allah, pinandu banget sama Allah. Ujar kita Tuhan memang kada perlu itu. Ndak tahu di Tuhan undane, unda kenal benar lawan Tuhan unda bahwa Tuhan unda ini kada perlu lawan neng ini. Cuma kenapa jadi memakai ini? Disuruh sidin. Siap komandan. Dan segala sesuatu ada hikmat, ada rahasia, ada sebabnya. Logika. Ulun kasilahu, ulun yakin nang menyembuhkan kasilahu ulun Allah jujur. Lalu saking mantapnya ulun punya keyakinan, ulun kada hendak pokoknya kecuali mendatangi Allah Ta'ala, mencari di Google nih alamat Allah Ta'ala, karena ulun yakin bahwa nangkawa menyembuhkan kasilahu ulun hanya Allah Ta'ala. Lalu ulun berkikihan mencari alamat Allah supaya nang mengurut langsungnya Allah Ta'ala, karena nangkawa menyembuhkan ulun ni Allah Ta'ala. Kada kaya itu Allah dengan kita. Allah memakai hikmat, diulahlah tukang urut sebagai wasilah dan perantara, dan itu logika. Sangat logika. Kada mungkin Tuhan nang mukhalafah juok ke rumah hikam. Assalamualaikum ya Tuhan. Jadi jika siapa di luar Allah Ta'ala. Wah, begentar tukang hati. Mustahil mentuhan beikung datang ke rumah hikam itu kada diterima, dan mustahil pasti ada wasilah, ada hikmat, ada perantara. Siapa? Tukang urut. Ini hikmat ngarannya. Apakah Allah bergantung lawan tukang urut baru kuasa menyembuhkan kasilahu? Ada. Biar kadada aja kita tukang urut tapi nandu bener lan Allah nang daulah Tuhan ini biar kadada tukang urut kuasa aja Tuhan baulah anu hilang kasilahu. Tapi inilah cara Tuhan, inilah prosedur Tuhan, bahwa Tuhan baulah tukang unda harus maharagai, maka unda datang ke tukang urut. Unda datang ke tukang urut berarti unda maasi lawan perintah Allah. Kalau kam berpikir Tuhan napa di Tuhan, ulun Tuhan yang menuhanakan pian, ulun yakin hanya pian yang menyembuhkan kasilahu. Pian suruh ulun ke tukang urut, ada pian ini mentes ulun aja. Dan hendak ulun hendak lawan pian aja. Bungulangi Tuhan.
Unda menyuruh kita dapat tes-tesan bujuran datangi tukang urut situ. Bila tukang urut tu bergerak, unda tu nang menggerakkan. Bila inya mau urut nyawa, unda tu nang menolongi. Maka bila nyawa datang ke tukang urut, sama datang ke wadah unda. Bilanya sembuh dari sebab tukang urut, itu unda nang menyembuhkan. Karena tukang urut sabab dan hikmat nang unda udah. Khalaqal halqa na hikmah. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Nah, ada kita diberi Tuhan tahu hikmat lading sagan bertatak daging. Yalah, itu aja. Ada orang yang lebih tahu lagi pucuk memucuk, pucuk daun pisang, pucuk daun nangka itu ada fungsi seberataan. Hikmatnya cuma kita ada tahu. Nah, pucuk daun nangka, pucuk daun pisang, pucuk daun nang rambutan, sama pucuk menara masjid itu berfungsi juga. Ringkas kata khalaqal khalqa. Nah, ini coba kita begamat memaham betapa Allah Subhanahu wa taala satu perbuatan sidin kada bergantung apa-apa, tapi sidin ternyata ibadatihi bujur itu sidin itu kada perlu apa-apa, tapi sidin memakai lawan sesuatu. Kenapa? Ya sabab pengarangnya. Ya sabab. Nah, paham ya? Jadi bila kasulahu datangi tukang urut tauhid. Kenapa datang ke disuruh? Kenapa ke tukang urut? Nang jelas dulu mendatangi Tuhan kada mungkin. Nah, mendatangi hikmat, yaitu sabab. Kenapa? Ya tukang urut. Ambil kasilahu, apakah tukang urut yang menyembuhkan? Sudah pelajaran pertama semalam bahwa manusia kada memberi bakas. Lain gawian tukang urut, tapi kita harus datang ke tukang urut. Walaupun yang maolah sembuh lain tukang urut, tapi Tuhan menyuruh ke sini. Nah, bilanya datang di sini ya Tuhan, insya Allah ringkas kata ada harapan. Bergerak tangan tukang urut mengurut dasar ampih, lalu Allahnya kelihatan. Kenapa Allahnya kelihatan? Karena yang menyembuhkan kasilahu kita yakin hanya Allah. Nah, terus tukang urut ini diapai? Dihargai. Mulai pertama dipakai kita hargai dulu. Kita hargai, kita pakai, jangan disifat, jangan dibuang, kita hargai. Paman, Pak, urutakan nawakulon, kita menghargai. Lalu barang siapa menghargai harus berterima kasih. Ujar Tuhan yang menyuruh, maka Tuhan mengucapkan unda kada terima syukurnya lawan unda, amun nyawa nang menghargai tukang urut kada berterima kasih lawan tukang urut. Malam yashkurin nas lam yashkurillah. Barang siapa kada berterima kasih lawan si makhluk yang dihargai tadi, maka kada diterima Tuhan syukurnya itu. Biar alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Tapi paman urutnya harus dihargai, kada diterima kasih, kada diherani Tuhan syukurnya. Nah, jadi berterima kasih lawan makhluk yang kita hargai itu adalah jalan agar syukur kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi nang kaya ikam sakit kepala cari obat. Kenapa mencari obat? Disuruh Tuhan. Kenapa jadi disuruh Tuhan mencari obat? Memakai dan menghargai hikmah. Bila hendak menatak daging, apa nang diambil? Lading. Bila hendak menyucur rokok, apa nang dikial? Ketesan atau api. Nah, mun hendak menyucur rokok misalnya mengiau anu daun pisang, itu kada tahu di hikmat, luput. Nah, hendak maulah bini betianan sumangka dimasukkan kada mau bang, itu kada tahu di hikmat ngarannya. Nah, cari hikmat, hargai hikmat. Tetapi Allah kada bergantung lawan itu hikmat. Allah tetap Allah, kita kenal banget Tuhan kita adalah bila sidin berbuat jadi adakah sebab kededakah, cuma sunnatullah telah berlaku bahwa Allah menghendaki segala sesuatu ada sabab, memakai sabab. Dari karena itu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidina Jabir bertanya, awwalu syai'in khalaqahu Allah qabla al-asya', qala ya Jabir wasnuru nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ujar Jabir, ya Rasulullah, lumpat petakun Allah pian padahakan memakai sebab, walau Allah kada bergantung lawan sebab. Biar ada sebab, biar kada jadi kuasa ya Tuhan. Cuma ulun betakon nang pian maksud sabab tu apa, nang pemulaannya bertahan ini nah pian memadahkan pakai sebab tadi. Ujar Nabi, nuru nabiyyika Muhammad, awal-awal yang dijadikan adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari karena itu Allah Ta'ala telah memberikan rahmatnya kepada nur Nabi Muhammad. Dari mulai awal dijadikan sampai sekarang, Allah selalu menambah-nambah rahmatnya kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alaihi. Ya lah, Allah menambah-nambah rahmatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Allah ada menambah rahmat lawan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad itu kada kau ditandingi sudah. Hebatnya luar biasa, harapnya luar biasa, mulianya luar biasa, mati kutu kita melawani. Itu nang ada ditambahi Tuhan. Apalagi Tuhan telah berucap unda menambahi. Bisa unda tambahi terus tiap detik, tiap waktu unda tambahi sampai sekarang ini jar Tuhan. Unda selalu menambah-nambah rahmat kepada kekasih unda. Langit jadi tetap ada karena rahmat unda kepada kekasih unda. Air tetap mengalir karena rahmat unda kepada kekasih unda. Itu unda ya Tuhan nang menambahi. Unda hendak. Nah sekarang unda minta kata Allah, hai malaikat dukung gawian unda. Ujar malaikat, wah Tuhan kami mendukung, bahkan teruskan ya Allah. Jangan berstop, tambahi lagi. Lalu ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallim. Hai orang nang beriman ya Tuhan dukung gawian unda. Siap kata orang beriman, kami dukung pian tambahi tiap hari rahmat kepada kekasih pian, dan malah kami berucap teruskan, jangan stop, jangan berkurang, tambahi. Maka dari karena itu hari ini, jam ini, malam ini rahmat kita dapat karena Tuhan menambah rahmatnya kepada kekasih. Itu semua karena berkat Rasulullah. Itu semua karena berkat kekasih Allah. Kita kumpul di sini karena berkat kekasih Allah. Kita semua berada di sini karena kekasih Allah. Allah telah menambah-nambah rahmatnya kepada kekasihnya. Kita dukung ataupun tidak, Allah begitu dengan kekasihnya. Beruntung orang yang mendukung kepada Allah. Beruntung orang yang umpat mendukung dengan Allah. Malaikat telah beruntung, kita beriman pun disuruh ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Barang siapa berkata Allahumma ya Allah salli ala sayyidina Muhammad, tambahi lagi rahmat kepada kekasihmu Muhammad, maka Allah biar kada diucapkan begitu, kipas angin tetap berputar, lampu tetap menyala, hambal tetap ada, terang benderang masjid jami karena rahmat Allah yang Allah tambahkan kepada kekasihnya. Tanpa kita ucap salawat, Allah tetap begitu dengan kekasihnya. Sekarang keberuntungan kita hanya kita dukung dan kita minta. Jadi umpat andil dapat kelebihan, kita mendukung. Maka orang yang mendukung dengan orang yang bercinta dibalas oleh Allah dengan berlipat ganda. Orang bercinta kita dukung, makinnya senang orang. Yang dibalas benar oleh Allah. Jadi rancake sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jah maduduk sallallahu. Artinya tanpa sallallahu itu kan Tuhan sudah lawan kekasihnya, ada pernah berhenti, ada pernah stop. Nah ini nang dimaksud Allah memang kada memerlukan, kada bergantung dengan Nabi Muhammad, tapi sunnatullah Allah memakai Nabi Muhammad menjadi sebab adanya alam semesta. Allah memakai lading buat menatah daging, bukan bergantung lawan lading. Biar kada ada lading kawai Tuhan memakai daging, cuma Allah memakai.
Nah, barang siapa menggunakan lading bersalawat dulu baru menatap daging, berarti itu kunci kode benda alam semesta. Maka amalkanlah salawat, karena salawat ini kode kunci alam semesta. Ikam hendak menurunkan hujan, mau menyetop hujan, mau mendatangkan rezeki, mau lancar urusan, semua kode kuncinya hanya satu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kami dukung kau tambahi rahmat kepada kekasihmu. Bila Allah sudah menambahi, ya jadi segala apapun yang kita kehendaki, segala apapun yang kita urus. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memahamkan kita sebertaan. Besok kita ulang lagi masalah gawian ini supaya mantap, supaya yakin, supaya kuat keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ridwana minhu la ilaha illallah, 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 sayyidina Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallah bihamdihi. Ya Allah, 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 ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa fahamli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dhanbil azim. ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim fahamli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dhanbil azim. ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim fahamni فإنك غافر الذنب العظيم. يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى كرم. محمد بشر وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر. محمد بشر وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر. محمد بشر وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وتقبل وما عملنا من الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات وصلى الله برسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح
مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأبصارهم وفرعهم الأرحم النازلين ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم أوصل اللهم ثواب ذلك من أجلهم ونشأهم جهنم من النار فبك لهم من النار والشراء لكم من النار ويدخل لهم من النار ونجة لكم من النار برحمتك يا عزيز يا غفور يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير سمع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.